Nyt der iske nartit sarfi enut aningasiri sutaasussat aapaagumut 10% mik ikirinaqarput aningasallu ikirinaqarnerat isiginnartit sarfimmi aqutsup pakatsinarnerarpaa ikinnernik isiginnartit sariaqassaagut taava immaqa ukiumut pingasoriassaarluta ataasiaannaq isiginnaagassiortoqartalissaaq аллиниттаарнутаарсассаатиқарлута таллимангорнэрми канэроқ исигиннаарлуарисэ нааракэрсуусут нунатта исигиннаартитсарфианут укиуптуллиани иинмилиуниккоруунит миссааник анингаасалииникиннеруссаппут аатсаатаама ажортиисумик иниссиссаагут култори муллу кингунерлуссаақ нунатта исигиннаартитсивиани ақутсисоқ Сусана Андреасен оқарпоқ Aningasanut aapaagumut inetsit marillugu nunatta isiginnaartit sarfianut aningasari sutaasussat 10% simik ikinnerussapput. Tamannaru isiginnaagassiornermut kingunneqarnerluttussangorto nunatta isiginnaartit siviani aqutsisoq Susanne Andreasen oqarpoq. Det er derfor, jeg siger, at det er kulturen, der betaler prisen. Det er simpelthen teaterproduktionen. Så det kan være svært at vide, hvad det er. Når min er sålt til at gøre det sæt, siger hun, at det er at give sig, når du når sig vok. Hvis ikke en nær tid til sig fik, er det som ikke, at du når sig nær nok bad. Det samme er en gang, at han ikke der bliver sig, hun når jeg du en nok bud. I med du nødt, så det er som at gøre det, hvis ikke en nær tid til sig nok. Kultur er du alt til sæt, så det bliver du til at gøre det. Nu når det er sin nær tid til fjerde, det synes jeg er sålt, og i sin nær tid sagt, du når jeg fik. Sineris samme anger det slunde, der kunne til tineret. Kulturik gullu asi gengi tunik ingatlet til sannarit naamassi omina sin nari sasut Susan Andreasen pidatsigut okaatsigaa. Tää maamat isi innaatsit til saffik aninga saatsa kaffinnut kinnut kakattaa tappo. Vi har sendt op mod 60 fondsansøgninger om året. Okay, om et trist misanik aninga sari sin nasunut kinnut kakattaa pukut. Tää maari annak allafi sannikut suriaga jussuvok sivisus ahtonidu. Nun at det ikke nærte sig fjerne, så det sådan når det ikke nær som ikke afner magtløse sådan er det ingen gaver. Men når det ikke nærte sig fjerne, så det sådan det lige meget bud. Der er meget dumme at slet du kan fjerne, så bare når du kan at tage på. Vi har desværre bruger vi en del af vores bevilling på at betale en dyr husleje. Det er noget af det, vi godt kunne tænke os. Ikke mod at give dig at tage dig på godt, der men når det er slet ikke til at gå så bare bud. Sydinge forandrer sig tässä feria pengit Royal Queensland med dunjunne kattut nämäginäget at offentligt gettu fjerde Royal Queensland et kattu som dunjuppaa. Royal Queensland med mig akumiuset sydisi masok sydinge forandrer sig jo tit billet at offentligt gettu fjernet illa sånne kattune nämäget dalju tigaat. Sydinge forandrer sig jo tit billet isum akati isu kattu karamet sydiak et kattu som med unitsinne kappok. Tässä med Royal Queensland at offentligt lukkattu fjert, og kjørkingullet marsimi isomakatsigimata angut 22.000 sæsoner inden 20 koroninik, så ringe forandrer sig til sidste sæson. Så ringe forandrer sig til det, du nødne ringene rinne, at mærkla søsat nærmaginaget, at komme jo sødt sødt i simasok, da sængenak nedo nærbog, et kartu sivitsiut sødjak ingerlænne jærlugu. Der er nedo biomassakatsigidder simallugu 45.383 koronit, ændjæderslut, Røy Grønland i midt af gitterne ræssesødt. Men et kartu sivit midt, så det er unittin rapport, at der fællig ligget du fjert, så det er nu netta et kartu sivit anud ingerlætsigrissanallugu, så det er det ingen i dag. Til linjet ængerslag som er findet ud af krisivillertet julikkunni ikke dungubud. Næringen er som et udabindner hos og ringedag, at der er til mod isigadugu julikkud af krisimarfjulhjortet og søbud, begardet besortet, Madik Olesen og Rappog. I slår findet du at se en et tunne binger sådan et tilslinjer, du har som er så politiet, når du nærer til gæret. Der er gået ud dusler i hjertlunde, tilslinjerne runge slet. Tilslinjerne rigt, at der er sæt garbut, Madik Olesen og Rappog.
Kakortumi tilmangonner på nuanit tilnært og anderetta. Saniatut, nunatinni. Engelslagsima finni, ikke sivili anderet. Kassiusut, politinit, omnigofine kaput. Nuomi kakortumi bæmiuni, nenortadimidu. Engelslagsima finni, ikke sivili og titinerit billut, nedunarut skatt og kapok. Politiet engelslagsima fit, ikke sivili og fiusut, damaser omnigofigat, medik odisin nille og andere nabertorlo, dagunung adatillo, tigusarinnit og engelag. Timmisartup nekkarnera perkutigaluu misissuisoqartilluu timmisartuutileqatigiiffiuk pek eerip timmisartui aamma timmisartut fakohunneruyut Kazakstanimi timmeqqusaajunnaaqallarpuut. Montenegro med en etsartun i hildet unge livet under sød, en etsartur affemme af kunder et affinder penge sød, hun kan lise rande om med, gasse med kakutili og nartumik i et tilsimme sød, AP Aslepborg. En etsisisadut siv under sød tip, i lage i begisaren et unge til lue begin i duen om mod uber narsasad om nisaren ikke bio med sig ret startup, der er sig sød til en af kalenderer og nitsin jahlue, der er mig i lige opbudt. Montenegro med en af lækker sød, en etsisisadut siv under sød, der er nye ildt i lage rand om mod alumne ret startup, Montenegro, Serbia mod 1918 i mig i lage utsinne randerane, når der er fjub begisimme sig, når der er fjub mod utsatsinne kassasud, siv nye under rapport, da man nalue i lage indit den serbiske år ortodoxe kirke mit af kastleri nakakak, i lægge med pigis af nik, når lægge af 5 mils af sartu ind i andre dør, nælge om nakakbog. I net sartu af 5 mil kassimik kutlili om nakakbog, i et så kalder nakakne, i nu et 24 politien et tigum mikkel sam nakakbog, der er kunne ni i net sartu ni i sluet unge livet at den et AP dama Aslepborg. Israeli mi parti mi teleporlanar sume likutimi siulita susetut ippa saqinar sisoqarnerani Israeli mi ministeriunerugallartor Benjamin Netanyahu ayugavo likutimi la sortat aqornanni niafo presentin naqinerseqataapput Benjamin Netanyahu taqwa 72,5% nittaagunneqarpo. Adati morgen samut bifissan mokbog. Likutip ayuganissa, dalerperli illu inatisartun kinnersinomme ayuganissa, damalisluni angunakarsin naavo. Benjamin Netanyahu, israelimi inatisartunut aapagu marsib ulluisa aapani kinnersinissa mekinigasgan urtitani sellersaavo. Israelim inatisartunut ugiub adatip iluani pingayusa damasilluni kinnersisokartussan mokbog. Netanyahu agilerne rachluni arlaleri arluni perkusarlu tuliorsima sudut basina rachbog. Netanyahu bunam millotta Gideon Saar 27,5% sin i dagunne rachbog. Nåtid rabiulli med sivlom med dessen barb gammadani sakkumjone gammadanit sabatib agunne ribbinga sut ingerlanderinnane 3000 teriak besjærende rapport. Der manden er dog åberaflunde erinder så tatt op Josef Lund, Josef Sinnib. I dag tøt tigut guldtinnne suttigaa. Guldtinnne tokkane rumet ullumme budarbarbud. Unner suttigaa tigut. Josef Badut dønnek åberaflunder der er mig erinder så suttig. Josef Lund Josefsen i den idu, nu til Kramik Oktober i Bramadani Sakrum Mersit Tiput. Nu til Rasslu 3000 til Rasslu 19 i Nekare og Sok Sakrum Mersit Tisut, Gultin Neput. Så er hun om nu en opbog, du slås i meget Rasslu Nilo. Binge Jussa, nu til Rallian i Kusak, i Musik, Gultin Nebinge Jussa. Der var du nu er nok bort, du slås i meget Rasslu Nilo.
Nuutte kamiksakummassakataasut ammakultin nepput, islannin mersok haltora oskip, tusaisin naasittitut amma uuperamik erinaksottok. Nina Krotsman Jansen, Gisedu Annengua Hussing Olsen, ammakultin nepput. Nuutte kamidu erinnet, juhlimut tussuaktuuput. Tämän juhlisiutapu, etäisen minillu, Nina Krotsman Jansen, erinaksokat siinäkin, tämän nomua etäisen juhlisiutapu, sinne juhlisiutapu. No minun ottop Josef Sinnip, tuotuvinik ukiokasluni, islännimi idisimetu sahfimmi, uuperamik erinaksonnommik idinjärnini nämmessivää. Idinjärnommin idu idisaritossimäseni, islännommiut nuutelkami erinaksokatigai. Suunnan pissengen niku ara, kanu issänosso. Suunnan ila okaatsiut, tokitsyin nänginnämik, ilinjässällyt. Kisio kuin ottum takkua biffissi vikitsungua atohlu tussum tussuits takkua atukkatsik atok päät. Niä traa vinnik ukiä kattok nuutel kamik sakkummersitsiin nahluni. Mani tsumillunga. Illo kaffiit kudingi duet sikippäi tus annaatsit tillunidu. Nuutel rahlu tigulluanne kattok Josef Okakpok. Essut siitä noin on rahlu, tuppellon on rahlu. Imaa tämän rajoimmin rahlua naran tämän kuhlipissi mellut ja kriisi mellut nuutsertus on naramikko. Essu kujen jahtut sakkumaksi mamma. Uupera millu erinaksortartup nutaamik sakkummassitsekinnissäni pidersaarutikidararlugu okaatikaa. Ja ikingutikailu Nick Paulsen pidersaalerarniku nuutsekam sakkummassitsisälluta 2020. Taakkulu allaapput uusuliaasartakkanni klassiskim uuperamik sakkummattarninnit. Ellään osumik sakkumottuissa asuun nuutseekam tässä. Tää okasillaan kuitenkin inni kylän ahtuutissa kaloruput. Jep. Tässä kylän ahtuutissa kaloruput. Pidä saavut ingastelolani kuppu. Uuperamik erinaksortartup Josef. Lun Josef Sinnip idänguslua okaatikaa ääpäägu sinriämmi illokarfinni assigingitsuni erinaksonnormik sungiusaalluni angadassalluni. Nunarputtamakkerlugu aqagumut sidassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami iqqaanilu erseqqarinnerussaaq sutnit aama 23 akornanni ississangatinneqarluni. Kitaani upernavimmit aasiaat tungaanut nyjelaangikkuni erseqqarissaaq aqqanermarluk aama 20 akornanni ississangatinneqarluni. Kitaata sinnerani sisimiyunit paamiyunut nyjelaaqaasaaq seqinnilertarluni uadinerani nuyanerulissaaq sisimiyut iqqaani nittaallertarsinnaalluni. Tallimat atnillu akornanni ississangatinneqarpoq. Kujataani nuyanerussaaq sumiiffiit ilaani uadinerani nittaallertarluni ataatip arfinillillu akornanni ississangatinneqarpoq. Sinerissaqqanittuamalillu kippasimmik suffarissaaq. Tasiilami nuyassaaq nittaalaarluni avannarkangisimmik suffaringikkuni anorsarissaaq sisamat arfineqpingasullu akornanni ississangatinneqarluni. Ittoqqortormiini ullaakut qulisimassaaq nittaalaarluni avannarkangisimmik suffaringikkuni natsimaasalluni. Ullaap tungaanit nittaakunnaasaaq ullup naaneranilu anorikkillilluni qulit famtnillu akornanni ississangatinneqarpoq. Tamakkuuput ullumikkut tallimangornermi nutaarsassaas tigerusutagut sapaatip akunnera naalluarissuk unnussiarluarisilu.